Yo, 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 yo. Welcome to Shingereza he Shikomori. I'm not sold. Ye fasiri pvanu ntsuamini zo unambiyao, hau ntsuhuamini. Ye kinyume yahao, I'm sold. Ngamuamini zo unambiyao, hau ngamhuamini. Inu sawa ne hamba ukana, I don't buy it. Ye fasiri pvanu ntsuamini, hau ntsuamini zo unambiyao. I didn't buy it. Ndjaziamini, hau ndjaamini zo ikao hanambiya. What is football to you? Tsidjohandza unambiye fikira yaho usoni mwa mpira. Badala ukana wambe ukana, what is your opinion? Ye fikira yaho hindru ngwandzo uronge kiufadhaha ya ngotsudjo amba ukana, what is, ukaze mba hindru ikao ngwandzo ivumbuwe, to you. Tsidjohandza uninke fikira yahaho usoni mwa mba hindru ikao ngamuivumbuwe inu. Mathalani, what is English to you? Tsidjohandza unambiye fikira yaho usoni mwa Shingereza. Yewe handza Shingereza, wewe fani wa Shingereza. What is Arabic to you? Yewe fani wa Shiarabu, we handza Shiarabu, we ushinena. Ninke fikira yaho usoni mwa Shiarabu. Apvo kanga we Komori huwono Marekani, ngodjo ukana wa Marekani wo kwapvendze mpira, wo tsi mafani wa mpira. Ngotsudjo namwambiye ukana, excuse me, samahani, as an American, holiho wewe Marekani, what is football to you? Tsidjohandza unambiye fikira yaho usoni mwa mpira, yewe hura, yewe fani. Don't get fresh with me. Utsinitsoze adabu. Inu sawa ne hamba ukana, don't disrespect me. Utsinitsoze adabu. Don't get fresh with my bae. Utsitsoze la budezi wahangu adabu. Yapvo eka huwono mdru ikao nguhumanke respect, ngutsozo adabu, ngotsudjo mwambiya ukana harumwa Shingereza eka ngwandzo mrongoze kibahaba, hey, don't get fresh with me. Utsinitsoze adabu. Hau, don't get cute with me. Ye maana yo ndzima. Don't rub it in. Ye fasiri pvanu, utsinesheleze ze zapvira ba ngazinitortureo. Ngazinitaabishao ndrondrondro kabisa. Don't rub it in. Weka mdru ola ngwandzo, eba lango shele usiku ila wafendja, wafendja, wafendja. Ndrongo ikao kudjadjuwa zandza uzeshele usa huzidiwaza, ngazihutortureo. Ngotsudjo mwambiya harumwa ye lugha Shingereza kibahaba ko, please, don't rub it in. Have a good day.